মানে খুঁটা পুতিছে, সেই মই আহিছোঁ। আচ্ছা, সেই মানে যিটো কিবা বাৰী আছে, সেই কি কয়, তাত যিটো খেতি কৰিছিলে, হয়, হয়, সেই মানে বাৰীটো মানে সেই ভিতৰটো। হয়, হয়, সেইটো মানে এইটো মাটিটো LACB বোৰ্ডে পাছ কৰা আছে। তাত সোমাব নোৱাৰে। এতিয়া আপুনি পুলিচৰ, এতিয়া আপোনাক কেছ দিলে আপুনি মাল্টি কেছ মানে কিবা আৰে নোৱাৰো মই, মই নক'ব নোৱাৰো। খালি এইটো যে কৈছে, হয়। আপুনি খালি এইটো কৈ আহক যে এইটো ঠিক হ'ব নালাগে। এতিয়া যেতিয়ালৈকে এই তেখেতলোকে ডিচিশ্যনটো নিদিয়ে, তেওঁলোকে আগৰ নিচিনাকে থাকিব। 1959ৰ সংবিধানত আমাৰ নিখিল হিচাপত সংবিধানত 5 ছেকশ্যন লগত আপুনি লিখি চাই লওক, আপুনি পঢ়ি লওক। কাউন্সিলৰ প্ৰপাৰ আমাৰ ক্ষমতা দিব লাগিব ন, এইটো এখন কোৰ্টে। হ'ব, এইটোতো আমি এইটো প্ৰচেছিং কৰি দিম। যোনটো এইটো দাগ নম্বৰ কোনটো হয়, এইটো মণ্ডল আপুনি সুধি লওক, কোনটো দাগ নম্বৰ হয়। মই আপোনাক খালি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ এতিয়া, যোনটো তাত ডিছপিউট আছে ন, সেইটো নহয়, তেখেতৰ যোনটো মোৰ মাটি থাকিছিলে, তেখেতৰ জেগাতে নহয়, এইটো দাগ নম্বৰ নিমিলে। আপুনি সুধিব। গতিকে আমাৰ মই কৈ দিলোঁ আপোনাক, মোৰ মাটি, এইখিনি মোৰ মাটি বুলি কয়, আপুনি ক'লে এইখিনি আপোনাৰ মাটি। আপুনি এটা কাগজ জমা দিলে, মই এটা দিলোঁ। মোৰ নিজৰ মতলবত নাই, শুনক দেই। এতিয়া আপুনি সেইটো জমা দিব আপোনাৰ। মাটি ওপৰত নহয়। গতিকে তাৰ মাটি আৰু এইটো কেছতো লিংকে নাই। ঠিক আছে, সেইটো মই সেইটো বুজিছোঁ। যদি তেনেকে হয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ মাটি এটা দিছে। সেইটো পাছত আপোনালোকক অফিচিয়েলি মানুহে ৰিপৰ্ট দিব নহয়। ৰিপৰ্ট দিব। ৰ'ব, ৰ'ব, মই কৈছোঁ, মোক দিলে নহ'ব ন। এইটো কোৰ্টক দিব লাগিব ন। এই কোৰ্টে মানিব লাগিব যে ক'ব যে এই যিটো আপোনালোকক দেখাই আছে, এই মাটিটো নহয়, আমি নিজে চাৰ্ভে কৰিম। এই ৰিপৰ্টটো দিব। আপুনি কোৰ্ট প্ৰচেছ যাব লাগিব। ভাল বুজিলে, মই সেইটো কৈ আছোঁ। মোৰ ফালৰ পৰাতো আমাৰ ৰেভিনিউ অফিচাৰত, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল, মই বুজি পাইছোঁ। আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ চিচিল এৰিয়াটো আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে আছে। গতিকে আমাৰ guideline autonomous council. La longle, la Teron Saho longle. Lasi neli hem sabra ta sot keso amat he. Amat sot man neli keso amat, hem sabra keso amat. So der aphi amat hem sabra chebajuilo, aphi amat neli longle chelang damlo. Sa hima abangke ronson ma poma latum angse dik chelo keche bi so atum he. Aho pen nangli longle ke chiri ko-an do? 5 bigha 2 kotha arlo sa do. Dak he. Dak kisiman dak ridak do atum do. Lasi lasi mondol atum aphan hanglo. Lapen bad baki la Karbi Anglong arat atum neliphan social media along kipi ateng pen neliphan nangcherap sutu pala atum aphan chorolo. Lapen kurvangthu pajirlo. Lasi ansose laso pirthe along ma Automobile area along abangke lason a Karbi atum alongle dukpik la. Ilitum Karbi atum ke thekthe ke lu-o mar he. Kisiman la sabra huda din ma non lasi ove kimi atum angthur nangpo lasi. Bad baki ko-an ma alongle do atum, methang methang alongle do atum vang nangpo lapen circle office damsi. Laso boswa demarcation kurisi methang cherai kom nangpo. Lalo pote methang det alongle cherai longpo. Nangli men ke? Neli men Ganesh Teron. Laso area alongle ko-an abigha dolo nangli longle? 5 bigha 2 kotha arlo sa do. Lapen la nangli longle area along isi ladak office ta do, lake kopi office lo? Laso office abang neli non puthak thelang, hadak hem kintan ma he. Kesar din ma lasi non kagos potro non office aphan arjupo, lasi kopi adim ma labang chinine la. Tanda neli alongle alongsi dolo he. Amep alongsi do pusi non pu department atumsi pulo. Nangli longle along kosonsi la keche kebe atum kacherai lo la, alanglitum aphan list tong kipi ma, mate? List kali aphrang sarbura hula din abang latum abang, latum nangli Bangladesh kali, Kolkata pensi abang. Kolkata pensi abang ma latum abang apor kheti klem ma latum padokok bojar he. Itum dothai bojar lo. Komat longle kheti klem ma latum dak dokok. Nangli kachini ateng pen ningkan ko-an bak do? 20 bosor bak dopo latum. Ante pini ke nelitum even pulo la department ala land and revenue department along semi la land demarcation ahui do. Non abang ke la pun-et jaden pen nangliphan si nanghodai vet lo ma mate koson lo? Oh, man non ko man non ke pura hodai-et kali lang, non si pun bom lang tang-ik lang. Non ahokpet abang ke klardak pen. Nangtum aphan pachini thek lang. Mo tang-et pensi nangtum aphan ko social media through pen nangtum aphan pachini thek. Te non nangli longle along kedobom atum akengsang aso atum aphan nangli pisi pu ba? Dak dobom. Latum abang ke dobom mane la neli longle ko-an ma do abang ke neli chedovetpo. Alangtum jongsi ridak do pote lake mo department atum si ingsai pai. Neli abang ke non abang ke neli abang ke puthek kedetlo. Department man pulo longle abang di nang nangtek si pulo ne. Nojupi pensi. Namang latum klembomlo department atum. Non abang ke klardak pen nangthan thek lang. Ko-an tong do ne longle abang. Amo abang pulo dama. lapen KSYC asong, lapen Nokbe, lapen KYA lapen nelitum KATSSA hamphang asong. Song chelangsi, song ane pathethe pen kecheng ahut nanghumri vanglo. Lasi aphrangsi nelitum la hamphang asong do-an pen kachingrum lake Karbi pu aphansi chingrumlo. Lasi labangso aputhak abangke pini nelitum kaningje kangtung ke Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphansi choningri kangtung lapen choro kangtung lapen nelitum song atum thurpak pen le labangso alongle phelang ke kepachelonglo pu abangke nelitum labang le kipudamji ninghang kali. Pi apot ma le putangte labangke Karbi Anglong ning isi, ingthin isi, labangso alongle phelang chelong nangji pu labangso kachoningri lake Karbi atum aning isi kedo pen ajoksi pini Teron hem alongle abangke ilitum la circle officer atum pen pini ke la land map lo, ba pun lo, la demarcation nangkorilo. Lasi labangso aron ateng pen kelongji aphan alanglitum ingsaipo, labangso aphi lote alangliphan, ahemphu aphan puthot labangso alongle kahodai aphansi chesiklo. Lasi laso aputhak lo pote kadokave nelitum det kachesong le kelong lapu kalidetlo.